เทสระบบไหนเทสสิเทสฮัลโหลเทสให้รู้ฮัลโหลได้ยินกันไหมโอเคได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เท่ากับได้ยินมาก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำเควสย่อยกันนิดนึงมีเซบาสเตียน at the overlook mine นี่เหรอไม่ใช่คนละเควสกันเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำเควสย่อยกันเพราะว่าเควสหลักเราทำไม่ได้เรายังไม่เลเวล22เราก็จะไปทำเควสลองกันก่อนสิ่งแรกเลยก็คือไปหาเซบาสเตียนก็คือปูในแอเรียลทำไมเสียงมันต้องหลอนขนาดนี้ด้วยอ่ะ Students always frown. They should burn the castle down. เฮ้ยมันห้องโถงใหญ่นี่นะไม่แล้วคือเพลงยังคงมีความหลอนอยู่กับมันไม่ใช่ละมันเริ่มแปลกๆละโอเคเปลี่ยนละเพลงเปลี่ยนละ Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแต่เราจะไม่เป็นดาร์กอาร์ต
Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? ขอแป๊บ คุณนายคุ้นเคยกับศาสตร์มืดอะไรอย่างนี้หรอ What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse, Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. That's awful. But no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Hello, Hamura. What do we have here? A demiguise. Wow. Revelio. Mine now, demiguise. Không ไม่มีคนแล้วนะแต่มีเสียงคนกินอยู่อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
use the map with floating candle to find the treasure ทำไมมันยังถึงขึ้นว่า9ถึงขึ้นว่า1อยู่อะเมื่อกี้ก็เก็บไปได้ต้องหลายอันแกล้งกันหรือเปล่าแกล้งกันหรือเปล่าHello, Mr. Moon. Oh, greetings! I actually have some moon. I cannot thank you enough. If you could just find a few more, I'd be so very grateful. Where should I look for more demiguise statues and moons? All of my usual haunts, which incidentally have now become quite haunting. Here in the castle, in Hogsmeade, and believe it or not, in some of the surrounding hamlets. Oh, my tormentor is nothing if not thorough. Kept me from all my usual engagements for an eternity now. I'll keep an eye out for more demiguise statues and see if I can bring you more moons. You are to be commended for your bravery and valor, especially since they can only be collected at night. อ๋อนี่ไงขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ไม่ขึ้นในนี้มีอีกไหมมี10เลยเหรอในนี้นะมี10เลยเหรอ Revelio. ฉันว่าเราควรจะเรียนคาถาเพิ่มทาเลนแล้วเราค่อยขายทิ้งเฮ้ยได้เหรอนี่ปะเฮ้ยจริงๆมันก็กว้างมากเลยนะRevelio. Alohomora. คือเราควรไปทำเควสที่มันได้ EXP ไหมอ่ะRevelio. มาเดี๋ยวเราไปทำเควสที่มันได้อันนี้ก่อนดีกว่าเช่นuse the map talk to เอาลองนี้
อันนี้ใกล้ปะไม่รู้ไม่ใกล้ก็เดินเอาฮะทุกคน I think there were doxiates as well. Revelio. Bombarda. Defender. Confringo. Tracy. Lumos. Lumos. Adelaide Oaks, isn't it? I received your owl. Yes, I'm Adelaide Oaks. Oh dear. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved, well, I'm fearing the worst. Should I be worried about my uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Weasley. She heard I was going to look for him and forbade me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. Has your uncle traded with many goblins? Yes, for ages. Even speaks gobbledygook. But he only recently mentioned Ranrock's lot, insisting the galleons were worth the risk. He does it for me. Between robes and supplies, attending Hogwarts costs a fair sickle. And besides that, Uncle Roland has expensive taste. He's sacrificed so much for me over the years. I promised him that as soon as I finish Hogwarts, I shall be the one taking care of him. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping. Notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He'd planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Oh, Uncle Roland. แล้วอังเคิลมีความเกี่ยวข้องกับแรนร็อกกอบลินอะไรอย่างนี้หรอลุงแกเป็นใครนะลุงแกเป็นใครมาทำอะไรอะไรสู้อะไรกันได้หมด
Could this be Mr. Oakes' campsite? Ranrock's loyalists, just ahead. Should I take them by force or be discreet? พร้อมปะล่ะพร้อมอยู่นะมาดิ Levioso. ก่อน Accio. Incendio. Rependo. Expelliarmus. Descendo. Easily diverted. Arresto momentum. Descendo. Protego. Levioso. Why don't you come up here and fight me? Defender. Bombard. Accio. Incendio. Flipendo. Expelliarmus. Tracy. Now to find out what happened here. Revelio. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps these landmarks will lead me to him. อาจจะทำให้เจอเขา Mr. Oakes' trade journal.ก็ยังจะไปยุ่งกับมันเนาะทั้งที่มันก็ดูแบบไม่เป็นมิตรอ่ะเนาะมันไม่ใช่ดูไม่เป็นมิตรหรอกมันไม่เป็นมิตรนั่นแหละ Revelio. use ไปไหนหนอฮะมันขึ้นว่า no part อะไร available unallow and available อะไรสักอย่างฮะฮะคือที่ไหนอ่ะแล้วทำไมถึงแบบถึงเปิดให้ไม่ได้อ่ะงงอ่ะพี่เอ้าRevelio. Accio. Bombarda. I should investigate. Revelio. use Roland map to follow his trail use เหรอ Roland use Roland map use ยังไงอะ
หรือว่าจริงๆแล้วอันนี้มันยังใช้ไม่ได้เฮ้ยอันนี้เริ่มงงแล้วทุกคนแปลกๆเสิร์ชไปเลยจบน่าจะไปตรงนี้ได้ไหมIs somebody there? What do we have here? ไม่ได้อยู่ดีงงไม่ค่อยมาทำแล้วกันถ้าจะแปลกๆแบบนี้ มีอะไรอีก Talk to Dick Talk to Dick ก่อนแล้วกัน Dick อยู่ที่ห้องต้องประสงค์ห้องต้องประสงค์ Deke would like to talk with you when you have a moment. Nothing to identify. For now, at least. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean?
A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. ว้าว สัญญาว่าจะไม่กดผิด มาเร็ว Find the cave ไหนบอกว่าเนียฮอกวอตส์ไง นี่ไม่เนียฮอกวอตส์แล้วนะ โอ้ที่นั่นคือที่ไหน ไกลอยู่นะ คำว่าเนียของเรามันไม่เท่ากันนะเนาะดีก ดีกวาร์ปไปได้อะเนาะ เราวาร์ปไม่ได้อะดิ This place has seen better days. But I would say that Irondale is not appropriately named. This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside. Levioso, Defender, Bombarder, Protego, Accio. Revelio.ฉันไม่ชอบแมงมุม ต้องไปสู้กับแมงมุมเหรอ บูมบาราไม่ได้ด้วย บูมบาราเดี๋ยวไฟไหม้โดยฉันเอง Confringo. Revelio. Top you miss you are ขี้เกียจอ่าน Tobbs's master is awful. โอ้มันใหญ่อยู่ Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Are you in here Preparo. ไม่ได้หรอกมันต้องไปไหนอะหรือว่าต้องกระโดด ได้เลย Revelio. Oi! Levioso, Defender, Bombarder, Accio.
Revelio. Levioso. Defender. Revelio. เฮ้ย มันมีตัวใหญ่ มันมีบักตัวใหญ่อ่ะ บักตัวใหญ่มันมีขนลุก Revelio. It looks as if Tobbs was here some time ago. He must have headed deeper into the cave. Protego. Revelio. Incendio. Flipendo. Expelliarmus. มันบอกมาทำร้ายลูกฉันทำไม Incendio. มีของให้ฟาร์มเต็มเลย Revelio. โอ้ Levioso. Defender. Bombarder. Accio. Incendio. Flipendo. Revelio. Incendio. โอ้ นี่มันแหล่งฟาร์มจริงๆ ดูแม่มันจะมาเปล่า There's a victory that came none too soon. ไม่ให้โอกาสได้เกิด เฮ้ยชั่วว้ายไม่ชอบเลยอีพวกนี้ฆ่าให้หมดเลย ระวังตัวไว้ฆ่าให้หมดเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันไม่เอาพวกแกไว้หรอกนะ Revelio. โอ้โอเค Levioso. อุ้ย Defender. Bombarder. Accio. Levioso. Incendio. Flipendo. Expelliarmus. Glacial. Incendio. Descendo. Confringo. Arresto momentum. Defender. เป็นโตโมเมนตัม Descendo. เป็นโตโมเมนตัมดูกับหมอกับเป็นโตโมเมนตัมกับเป็นโตโมเมนตัมรู้จักบอกับเป็นโตโมเมนตัม If you are looking to for top are you looking for top it seems he has dry up or the reaches and must move deeper into the cave. Top hope master will wait for him to return. It much too dangerous for master to follow, and please be careful of the spider. Well, that didn't sound particularly reassuring. เหมือนแบบติดออกไม่ได้หรอหรือไง เข้ามาแล้วออกไม่ได้ อันตรายเกินจะออกมาคนเดียว Revelio. ยิงนะ กัดกูยิงนะหยุดวิ่ง อย่ากัดเด้ออย่ากัดเด้อ
มูจักบอเอสเปรสโซ่โปเทนัมยังไม่หมดLevioso. Defender. Bombarda. Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Defender. Glacius. Incendio. Defender. Potato. Glacius. Expelliarmus. Ashwa. Descendo. Confringo. Arrest the momentum. Defender. Levioso. Bombarda. Accio. Descendo. Luma. ลูมอสทำไมไม่ลูมอส Arrest the momentum. Defender. เป็นโด Potato. โปเทโต้ Incendio. อินเตเดียอินเตนโด Expelliarmus. เอสเปเรียสมาเอ้าสู้อ่ะ Incendio. เจอหน่อย Expelliarmus บุมบาดาบุมซาราบุมบัมบาดาบีบุงบุงอ่ะรู้จักคาถาเนี้ย Revelio. ในเมื่อเขาให้เราฟาร์มขนาดนี้เราก็อย่าแผ่วก็ฟาร์มให้สุดแล้วหยุดที่กระเป๋าเต็มก็หยุดConfringo. คอนฟิงโก Incendio. Incendio. Revelio. Oh no. I have a feeling that house elf is Tobbs. Ow! If you find top body, the big spider was too much. Top had failed you and deserve this punishment. Top feel weak, sleepy. Top much. Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. โอ้ยจริงเหรอท็อปลูกเขาไปขอก่อนนะท็อปตายแล้วจริงๆเหรอโธ่ดีเพื่อนหนูตุยแล้วสงสารเอลอ่ะ Revelio. เฮ้ยน่าสงสารจังเป็นไงต่ออ่ะดูไปทางเดิมว่ายไปเหรอจำบึดยังไม่หยุดวิ่งไม่ได้มาเล่นนะจ๊ะมาฆ่าจ๊ะมาเก็บเควสจ้ะ That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave. ว่ะอ๋อไม่มีอะไรแล้วก็คือให้กลับโธ่ตีเพื่อนหนูตุ๊บไปแล้วอ่ะลูกดิกน่าสงสารจังมีเพื่อนแต่เพื่อนตุ๊บมีการบอกนะว่าอยากให้ไป
ได้รู้อะไรใหม่ๆจากท็อปจากโทปจากเทิร์ฟจากเพื่อนบ้างมาบอกกันด้วยนะ สรุปเพื่อนหนูไม่อยู่แล้วนายท่านให้ถุงเท้ากับดับบี้เป็นอิสระโธ่ลูกสู้กับแมงมุมไม่ไหวฉันมีเรื่องเศร้ามาบอก I'm back from the cave deck I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you ด้วย this, ที่จะบอก Deke, ว่า but Tobbs is แต่ gone. ตอนนี้ It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart. โอ้ร้องไห้ I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. เสียใจมากๆ You ที่ are เรื่อง very เกิดขึ้น kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. โธ่ดีน่าสงสารโธ่ทำได้แค่อ่านหนังสือเดี๋ยวขอจัดการกับเกียร์ต่างๆที่ได้มาก่อนรากัน โอ้ยเวลไม่ถึง เฮ้ย แล้วมันลดไปต้องเยอะแล้วอยากใส่ไปเพื่ออะไร ถ้ามันจะลดขนาดนี้ นี่แว่นตาอันใหม่ แต่ไม่ชอบกลับไปใส่แฮร์รี่พอตเตอร์สีทองเหมือนเดิม หมวกใหม่หุ้ยหมวกใหม่เยอะมากตอนแรกใส่อันนี้อยู่รถมีแต่รถกับรถเฮ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ยแต่หมวกอันนี้น่ารักนะดูดิปิดตามหมดเลยฮัลโหลอะไรวะน่าจะเปลี่ยนสีของได้เนาะแบบสามารถเปลี่ยนสีได้อะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอเสื้อนักเรียนใหม่เดี๋ยวถอดอันนี้ออกก่อนอยากเห็นมีชุดนอนใส่อันนี้เพิ่ม defense อันนี้ก็เพิ่ม defense ชุดนักเรียน perfect shirt and tight uniform ใส่อันนี้แล้วไปตีบวกเพิ่มแล้วกันเฮ้ยโอ้ยไม่มีอ่ะมันคืออะไรอันนั้นอะ Recall Feeder หรือมีเดี๋ยวลองไปเก็บดูคลิกขวาอัปเกรดไม่ใช่ มันคือจับเบอร์โน
เราควรไปจับจ็อบเบอร์นอลเพิ่มไหมมันเอามาตีบวกได้เยอะดี Please come and talk to Deke. อย่าพึ่งดีใจเย็นๆนะ ขออนุญาตมาเลี้ยงสัตว์ก่อน เพราะว่าสัตว์มันให้ของฉัน มาทุกคน มาเร็วเมีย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 วน้องนกไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ โอ้โห มองไม่เห็นเลยพี่จ๋า เอ้า ต้องเก็บแล้วเหรอคนนี้ต้องเก็บไหม คนนี้ต้องเก็บไหม คนนี้ต้องเก็บไหมมูนคลาสขอเก็บหน่อย มันเหมือนหมาเลยอ่ะ มันร้องเหมือนหมาเลยอ่ะ ร้องเหมียนหมากลางปีทำความสะอาดเอามานกโกเอาไปไหนแล้ว Revelio. เอ้า น้องนกหายไปไหนบินกินข้าวไหมไปไหนแล้ววะไอวิงมูลคาฟเอ้า Revelio. ไอ้นกมันไปไหนแล้ววะ โอ้ส่วนจริงๆเลยลูก จะบินไปไหนก็บินเนาะ มากินข้าวเร็ว เอากินแล้วเหรอ ไปก่อนนะจ๊ะเด็กๆ พี่จะต้องไปเลี้ยงนก พี่จะต้องไปตกใจพี่จะต้องเอาของไปขายก่อน เมื่อกี้มีเควสมาใหม่ Speak with Dick แล้วเหรอ ดิ๊กรอคิวได้ไหม ดิ๊กรอคิวนะ ดิ๊กรอคิวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ ดิ๊กรอคิวเป็นไหม ดิ๊กรอได้เนาะ ดิ๊กรอไปก่อน If I thought I could complete this alone, I'd open my own hobby. You're back. Nice to see you again.มันเยอะมากตอนนี้มันการเดียนเรียวซ่าใครพูด ชุดนอนแล้วอันนี้ไม่ได้ใส่หรอเลยก็เลเวลถึงแล้วนี่ Thanks for stopping by. Hope to see you again. โอเคผมไม่ได้ตีบวกนั่นเอง Revelio. ที่นี่มีมูลค่าไหม มีตั้ง9 อัน Revelio. Shall I have a forest?
คือต้องคุยกับใครอ่ะมันมีคนให้คุยเยอะมาก How to ไม่ใช่นี่มันป๊อป Folks ปี้ still talk about you taking down that troll in the village circle. You said... Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? แล้วก็จะยัง I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stayed with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. ไกลไหมก็ไกลอยู่ บินไปได้ไหม ก็ไกลเลย ไม่ไกลอยู่ ก็ไกลก็ไกลรอไอ้ไหลก็รอไอ้ไกล Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Serona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Serona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Serona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Serona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawklumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawklumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. กด2ไม่ได้อะ Away, Highway! Away! away highway away
tell you this. Hogwarts. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. พร้อมไหมคะทุกคน Find and enter the cavern ฉันจะต้องไปเจอกับอะไรอีกแล้ว Still เนี่ need ย to visit the cave to find Zerona's box of Original letters. letters. Perhaps I'll find more hawk lumps while I'm there. Oh my god Better have a look around. See about the hawk lumps and the box of letters. That's all the hawk lumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Revelio. Bombarda. เกมฟาร์มของอีกแล้วอุ้ยเกือบ Lumos. จริงๆจุดไฟตรงนี้ก็ได้นะ Revelio. Either I'll have to fight that troll, or hold it all together. Bombarda. Incendio. เอ้าไม่เห็น Flipendo. Incendio. Glacis. Expelliarmus. Confringo. Finder. Potato. กดผิด Bombarda. มีจังหวะไม่ทัน Finder. Bombarda. Accio. Potato. Expelliarmus. Glacius. Incendio. Flipendo. Incendio. Expelliarmus. Levioso. Flipendo. Bombarda. Descendo. Confringo. Arresto momentum. Descendo. Expelliarmus. Glacius. Incendio. Lumo. Confringo. Defender. Rest easy, my large friend. Revelio. Gala.
อุ๊ยจดหมายจากผัวเหรอมีอีก Dear Sirona ต่อกันเลยอ่ะ This must be Sirona's box of letters. กันเลย I should take this box of letters to Sirona. I think that's everything.วิ่งไปเลยกระโดดไปให้วิ่งสูงขึ้นอีกให้วิ่งสูงขึ้นอีก Return the box of letter to Seronaทำไมอ่ะโหเอ้ยมันไม่ให้บินอ่ะไม่เป็นไรไฮวิงเดี๋ยววาร์ปไปก็ได้ไฮวิงลงข้างล่างก็ได้ไฮวิงไม่ยอมลงอ่ะไฮวิงไม่ยอมให้ลงช่วยด้วยทุกคนไฮวิงไม่ยอมให้ลงไฮวิงลงโอเค เอ้าทำไมอ่ะ Does it get any more cozy than Hogsmeade? บินเข้าฮอกมีดไม่ได้ห้ามบินเข้าฮอกมีดว่างั้นเถอะโอเคห้ามบินทุกอย่างI'll say it again. สวัสดีจ้าซิโรนา Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hall clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. ตึงอ้าวอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วเวล22อ่ะงกอะไรนักหนา เรามีเวลาเหลืออีกประมาณ40 นาทีงั้นเราอดากอนอลอชิลอดากอนแล้วกันเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน Revelio. เฮ้ยมันไกลอยู่เหมือนกันเนี่ยคือมองหาสิ่งที่คิดว่าจะ This มี is a change of pace from our last outing. Don't remind me.
The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. อ้าวจบแล้วเหรอนึกว่าจะไม่ให้หามังกรอ่ะไม่หาแล้วเหรอมีอีกต้องหลายอันเชดมี1ฟิลไกด์เพจโอ้มีต้องเยอะ Revelio. ไม่มีอะไรที่หน้าตาเหมือนดีมีไกด์ Lumos. Revelio. อันนี้คืออะไรอ่ะ He does not like such magic. ต้องหลับตาไหม Lumos. Lumos.ไม่ใช่หรอ Revelio. Alohomora. Mine now, demiguise. ไหน ยังไม่เห็นเลยแกพูดแล้วว่าเจอเดมิไกด์อ่ะ I pressed ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium. My efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. เซบาสเตียนจะมาคุยอะไรกับเราเนี่ยเพราะว่าเราเขินนะเว้ย
เราเขินนะเว้ยเซบาสเตียนจะสอนเราใช้ครูซีโอเหรอเซบาสเตียนทำแบบนี้มันไม่น่ารักนะแต่ไปดิเอาดิอยากได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้ในทางที่ดีนะเราจะใช้ไปสู้กับพวกนิสัยไม่ดี Revelio. เสียงมันดังแถวๆนี้ข้างในเหรอจริงด้วยเย้เลเวล22แล้วมีเดมีไกลไหม Revelio. ซ่อนอยู่ไหนวะดีมีไกลอะBombarda. Accio. Revelio. Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toad-hide. นี่ไงที่เราอยากได้อ่ะ I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. ไม่มีดีมีไกด์หรอเศร้าจังบ้านใครเนี่ยทำไม่มีดีมีไกด์หรือมีแล้วเก็บไปแล้ว Revelio. โอ้ถ้าบ้านไหนมันล็อกประตูไว้อ่ะเข้าไม่ได้ด้วยนะ Hello. And how would one like to be styled today? เฮ้ยร้านนี้เปลี่ยนทรงผมได้แล้ว Hello. Oh, come in. Come in. Welcome to Madam Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly, why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry, and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic. Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? เฮ้ยเปลี่ยนทรงผมได้เปลี่ยน20 บาทเปลี่ยนไปทุกคนไม่ได้เปลี่ยนแค่ทรงผมนะเฮ้ยทรงนี้ก็หล่อเปลี่ยนสีได้ด้วย
เริ่มเป็นทรงผมผู้ชายแล้วผู้หญิงละโอ้ยผมสวยไม่เปลี่ยนแล้วกัน You can stop by and Revelio. Friend, and where to return her, you know what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. แล้วทำไมต้องแบบฟิลแบบตอนนั้นไม่ได้เลยต้องฟิลว่าห่างไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงจะค่อยมาพูดค่อยมาแบบเธอมาหาฉันหน่อยอะไรเงี้ยมันทำเลยไม่ได้หรอฮะAloha Mora. Revelio. Revelio. ไม่มีดีมีการอยู่ข้างบนเห็นไหมบางอันก็เปิดไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาเซบาสเอนกันเซบาสเอนมีดเนตตี้ไปเรียนรู้ไว้เพื่อได้ใช้ครูซิโอเนี่ยคาถาทิ่มแทงฉันจะทิ่มแทงแกเอง Said that travel broadens the mind. Revelio. มันมีประตูอยู่ตรงไหนมันถึงมีอันนี้ไม่มีอะไรเนาะRevelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way.
Keep an eye out. Never know who's watching, although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the script. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Confringo! Wait. เราก็ยังจะแหวนเนาะพร้อมกันเนาะ Confringo! Something's happening. I hope we're ready for this. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. พามาดูอะไรเนี่ย We may want to look around. The dark art as my family instruct. When I reach the scriptorium, I will find evidence that there are more the Salazar Slytherin that we realize. I have written to my brother. He now know how I access the corridor entrance and that there are no straight path to reach the scriptorium. It's a maze with many challenges to solve. I hope that my brother will follow my lead and we can study our
Chester Legacy together The ก็ journal คือ entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. Reparo. I know. She was my aunt. The rubble formed a relief of a person facing a snake. เหมือนพยายามตามรอย Must be the voice I Salazar hear. Slytherin something The voice is ancient, sinister. ไม่แล้วคือมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วคืออยู่ท่ามกลางหนุ่มบ้านซิลิเทลินสองคนก็คือดูเหมือนจะโดนลุมกระทืบยังไงไม่รู้อ่ะ แกอย่าลุมกระทืบฉันนะ You hear a voice. It started when you repaired that Hello? relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. นั่นจริ I ง can ด้วย hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the Still, ability yeah. to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! เอ้ย Ominous, you possess a rare ability เหมือน indeed. มึงไม่ได้พูดอ่ะ Between the two of you, I'm starting to feel left out. เหมือนมึงไม่ได้พูดแต่ว่า Between เหมือน the มึ two ง of us ไอ้นี่อยู่อ่ะเขาเรียกอะไรนะ แบบ Never mind. คาสเลตExplore beyond the serpent door There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Lumos! Then look closely at each gate for clues. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. อันนี้เหรอ โอกับงู นี่ไงโอกับงูปลดล็อกประตู Matching the symbols did open it. Was about to do that myself. Lumos. But you got to it first. Nice work. I feel the deal and I stuck my face as if it were a real serpent, but I must find a way forward for my family's sake. We should not require children to confirm to old tradition. This scriptorium must have proof that there are more to our legacy that meet the eyes. Ominous, your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person. Incendio! นั่นคืออันนี้คือถ้าสมมติกดไปแล้ว จะรู้ได้ไงว่าคืออันไหนอ่ะยังไม่กดกัน มันมีประตูตรงไหนบ้างต้องไปดูประตูก่อนว่ามันอะไร แมวกับตัว A อันนี้ก็มีอีกอันหนึ่ง Salazar Slytherin bury this scriptorium deep within Hogwart. I'm afraid I shall lose my way around this dark corridor. I am a
descendant and yet I feel unwelcome. Writing this brazier in the corridor is helping. I will make my way though. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Confringo! Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Lumos. แล้วคือเลือดไม่รีโหลดด้วยนะ เป็นฟีลว่าถ้าตายก็คือตายเลย Extraordinary this journey is painful but rewarding I shall soon find the scriptorum and discover untold secret regarding our house father Salazar Slytherin in this more than what we become I know it. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. ตัวอะไรเนี่ย ภูเขากับป่าต้องไปกดตรงนั้นเหรอ ภูเขากับป่า ใครทำอะไร Another. Not the welcoming sort, was he? Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Scriptorium Lumos. What is Scriptorium อ่ะ ขอเสิร์ชแป๊บ Scriptorium โรงเขียนหนังสือ สถานที่ฟิลเหมือนแบบเขียนบันทึกเหรอ ที่เขียนบันทึกของซาลาซาร I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling. The gate! For my aunt's sake, we cannot I stop think now. we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. I lost hope and rock in I hear a scream and saw the torture face. The only way forward is with a unforgivable curse. Even if I want to cast it, I have no one upon warm to do so. Salazar Slytherin create a malicious tyrant. Indeed, in my last correspondent to my brother, I invite him here now. If he look for me alone, I have led him to his death. Despite our difference, I wish him no ill. I wish we had part on better term. คือยังไงอ่ะ คือเหมือนต้องใช้คาถาที่ไม่ให้อภัยไม่ได้เหรอ Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous. I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ประตูตรงนี้มันกรีดเหรอ อย่าบอกนะ You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the จริงด้วย stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? You seem to be. Will you ask him about it? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous.
I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture. I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spell's the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctuagaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Hey, เรื่องยากอ่ะ Very well, I don't want to learn the Cruciatus curse. เรื่องอะไรดี I want to learn the curse. I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. คือที่ฉันน่ะเลือกที่จะทำคาถาใส่เซบาสเตียนเพราะฉันคิดว่าเซบาสเตียนมันน่าจะแบบรู้สึกว่าแบบวิกูไม่ได้อยากเรียนดาร์กอาร์ตแล้วแม่งน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยพอโดนใส่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าโดนกับตัวเองอาจจะรู้สึกว่าแบบแม่งเจ็บหวาอะไรอย่างเงี้ย Ready? I'm ready. Are you all right? That pain. I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Revelio. Let's keep moving. We made it. Slytherin Scriptorium. Salazar Slytherin Scriptorium. I can't believe we're here. Revelio. Sebastian, Ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now,
I say we explore this room. It's breathtaking. I've been getting an uneasy feeling about this place. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. ทุกคนคิดว่าเราควรจะหรือไม่ แต่ฉันคิดว่าเราไม่ควร เพราะฉะนั้น I see a way out. Best news I've heard all day. งั้นเราจะยังไม่เข้าไปที่ดันเจียนละกันนะทุกคน เพราะว่ามันจะ4 ทุ่มแล้วถ้าเข้าอาจจะใช้เวลานานระดับหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราอาจจะออกไปข้างนอกก่อนแล้วค่อยกลับมาหรือเปล่าไม่รู้กลับมาได้ก็กลับมาแต่ถ้ากลับมาไม่ได้ก็แต่ว่ามันให้เราเข้าไปอ่ะไม่เข้าละกันทุกคนถ้าเราเลือกได้เราขอไม่เข้า โอเคขอถ่ายรูปมุมนี้นิดนึงแต่มันก็น่าเข้าอยู่นะทุกคนว่าไงอะคือฉันเข้าแล้วมันต้องนานแน่เลยอะฉันก็เลยไม่อยากเข้าอะงั้นเราเซฟไปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาต่อวันหลังโอเคปะพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อได้พรุ่งนี้เราค่อยมาต่อแล้วกันแล้วก็เข้าไปในดันเจียนซาลาซาซิลิเทลินโอเคเซฟไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าดันเจียนกันพรุ่งนี้โอเคก็เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นนะสำหรับ EP นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง EP ที่แบบเป็นอีกหนึ่งมิชชั่นที่น่าสนใจเพราะว่าได้เข้ามาดูในบ้านของซิลิเทลินแบบจริงจังแบบมาอยู่กับเด็กซิลิเทลินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีคนหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเป็นทายาทซิลิเทลินด้วยหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเซบาสเตียนก็มีความเป็นเด็กซิลิเทลินอยู่ในตัวเยอะเหมือนกันนะแบบถ้าใครดูแฮร์รี่พอตเตอร์จะรู้ว่าเด็กซิลิเทลินมันก็จะแบบเนี้ยมันก็จะดื้อรั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเข้าดันเจียนของซิลิเทลินกันนะครับทุกคนมันคือดันเจียนใช่ไหมมันเขียนว่าดันเจียนอะซิลิเทลินดันเจียนอะหรือว่าจริงๆมันคือห้องของซิลิเทลินไม่รู้อะไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันพรุ่งนี้แล้วกันว่ามันคืออะไรต่อนะครับไป